BBC gahuza miryango ivugira i Nairobi kuri metero 19:31 ku mirongo ya FM mu biyaga bigari no kuri interinete kuri bbcgahuza.com. Ni saa moya n'igice z'ijoro i Nairobi, ni saa 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Latifa Mutesi. Bifurije umwaka mushya muhire bakunzi ba BBC gahuza miryango. Mbaye ikaze mu makuru yo kuri wa gatanu tariki ya 2 ukwezi kwa mbere w'umwaka wa 2026. Izi ni zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Mu Burundi ishyaka riri ku butegetsi rivuga ko umupaka wa Gatumba hafi ya Uvira muri Kongo utagiye gufungurwa vuba. Ntimuze muravuga ngo ngire iju negative Uvira nimba abanyarwanda bahafashe hugagwa nk'igasenyi hugagwa nk'ukuruhwa. Ntimuze muravuga ngo ngire iju nzoje Uvira gukora iki. Naho mu Rwanda impunzi z'abanyekongo ziri mu nkambi zakoze imyigaragambyo zinenga imvugo z'urwango za bamwe mu bategetsi ba leta ya Kongo. Dufite abagore bagiye bashakwa nabo uburumva bagiye muri insécurité umunsi yekenga bivuga Lubumbashi hari umuvandimwe witwa Manowa n'ubaramushimuse twamubuze kira ni imvugo mbi cyane amahanga agomba kudushakira ubutabera dubutabera. Mu imikino y'igikombe cya Afrika igeze mu mahina Afrika y'Epfo icakirana na Cameroon muri imwe mu mikino ikomeye ya kimwe cy'umunani kirangiza. Ntucikwe nayo makuru n'ayandi nabateguriye Gendi Yves Bucyana. Tufitiye n'ikiganiro cyabaza muganga ku ndwara ya hyperplasia endometriale yibasira igice cya nyababyeyi. Aya makuru ahagarariwe na Chansar Abimana. Mbere gutangira aya makuru ku buryo burambuye, Jegdas dufite amakuru agezweho. Perezida wa Ukraine Zelensky yagenye uwahora ari iperereza rya gisirikare mu mabanga yo kuba umuyobozi mwishikira mu biro by'umukuru w'igihugu. Kuva Uburusiya butanguje intambara yereye kuri Ukraine, General Budanov yarateguye ibitero byo guhungabanya Uburusiya biharurwa muri mirongo. Ni inkuru ya Sasha Slikta mwumva mu rya Siriyake muhawe nayo. Wahora ari muri ico kibanza Andriy Yermak yarisumambike wa Perezida Zelensky. Rero yari umuntu atavugwa ko rumwe i Kiev aho abamugwanya bavuga ko yikubiye ko ubutegetsi bwinshi ahari we wenyene yatanga uburenganzira ku muntu yifuza kubonana na perezida akaba kandi yaranacecekesha atakinya uwo wese atavuga rumwe nawe. Yahatiwe gutanga imihoho mu kwezi kwa 11 yagirijwe ibiturire yakiriye mu gisata c'amasoko ntanga nguvu. Atangaza ugiye kuba umuyobozi w'ibiro vyiwe, Zelensky yavuze ko General Budanov afise inguvu zikwiye zo kuzana umusaruro mu gihe Ukraine ikeneye gushira inguvu nyinshi ku mutekano no kwivuna abansi co kimwe no mu biganiro vyimirije. Sosiyete mu Bushinwa ikora imodoka BYD yaciye umuhigo wo kuba kompanyi ya mbere nini mu gukora imodoka zikoresha umuyaga nkuba mu mwaka wa 2025 gutyo icije imbere ya Tesla. Imodoka iyo kompanyi yo muri Amerika yagurishije mu mwaka uheze zagabanutse ko 9% ubwa kabiri yikurikiranya kumanuka. BYD yo yadogije igitigiri ciza yagurishije gushika ku 80% bitewe no kwagura ikibanza c'amasoko yayo ya Buraya n'ahandi. Abihweza ibintu n'ibindi bavuga ko Tesla ya Elon Musk yahuye n'ingaruka z'ifutwa ry'amahera yahora asubizwa abagura imodoka zikoresha umuyaga nkuba ku makori baba bazirihiye hamwe na politike ya bene izo modoka itavuga ko rumwe. Iyi ni BBC. Abategetsi mu Busuwisi bavuga ko umuriro wahitanye abantu 40 mu bunywero ushobora kuba wadutse uvuye kubimuri baturisa mu minsi mikuru feu d'artifice byatumye umuriro utwaza uhereye ku gisenge c'inyubakwa barimwo. Ifoto yagaragaye kandi yagenzuwe na BBC yerekana bamwe mu bari muri uwo munsi mukuru bafise amacupa bashize ko ibimuri biriko biraka. Iyindi foto yerekana igihe igisenge c'inzu cafatwa n'umuriro mwijoro buca haba umwaka mushasha. Bamwe mu barokotse imitima ntirasubira mu nda. I feel grateful to survive this but I feel really ndashima ko narokotse ariko numva gahinda kubera umwe mu bagenzi banje n'abandi bagenzi twari kumwe dusangira muri ubwo buriro hanyuma inyuma y'amasaha 2 ntitwasubiye kuronka amakuru yabo. Numva mbabaye kandi narahahamuwe cyane n'iryo sanganya. Perezida wa Amerika Donald Trump yagabishije Iran ko hamwe yohirahira ikica abari mu myerekano avuga ko iriko iba mu mahoro Amerika izoshiza gutabara. Abicishije ku mbuga hwaniro
Trump yavuze ko leta zunze ubumwe za Amerika zibiteguriye umwanya wari wo wose. Umuhanuzi mukuru wa Ali Khamenei, indongozi y'ikirenga muri Iran, yishuye Trump ko ukwivanga kwa Amerika mu bibazo vya Iran gushobora gutuma haba akajagari mu karere kose. Imyiyerekano yatewe n'itituka ry'ubutunzi muri Iran igeze ku munsi ugira 6. Abategetsi bavuga ko n'imiburiburi abantu indwi bamaze kwitaba Imana. Latifa. Urakoze cyane Gervas. Aya makuru tuyatangiye ku buryo burambuye. Impunzi z'abanyekongo ziganjemo mu bwoko bw'abatutsi ziri mu nkambi zitandukanye zo mu Rwanda zazindukiye mu myigaragambyo z'isi y'umutuzo yabereye imbere mu nkambi. Izi mpunzi zirinubira imvugo z'urwango zikoreshwa na bamwe mu bategetsi ba Kongo ndetse n'ibikorwa by'ivangura bakorerwa n'abandi banyekongo. Imbarutso y'ibi yabaye amagambo y'umuvugizi w'igisirikare cya Kongo Sylvain Ekenge wavuze ko gushaka umugore w'umututsikazi bisaba ubushishozi bukomeye. Jean Claude Mwambutsa arakomeza. Bitwaje ibyapa byagaragaraho amafoto y'umukuru wa Kongo Felix Tshisekedi, uBurundi Evariste Ndayishimiye ndetse n'uwari umuvugizi w'igisirikare cya Kongo General Sylvain Ekenge. Aba banyekongo bamaganaga icyo bavuze ko ari urwango rukomeje guhemberwa rubibasira. Ni imyigaragambyo yabaye umunsi mu mahoro kandi itarenze imbibi z'inkambi ya Kiziba. Uwitwa Mukeshimana yageze mu nkambi ya Kiziba iri mu karere ka Karongi afite imyaka 3 gusa, none ubu ni umugore w'imyaka 33. Igitekerezo cyo gukora urugendo ni amagambo yavuzwe n'umuvugizi wa leta tubabaje nk'igitsina gore cy'abatutsi b'impunzi bari mu nkambi zitandukanye, ubwo yakoreshaga ijambo ryo kuvuga ko gushaka umututsi ntacyo ashoboye, kandi mu by'ukuri umugore w'umututsi kaza arashoboye. Icyo twasaba ni uko leta n'amahanga batuvugira tukabona ubutabera tugataha, kuko biratubabaza cyane iyo tubona tubura gakondo yacu kandi tuyireba. Nkuko babivuga, amagambo yavuzwe na General Ekenge ntiyatinze kugira ingaruka ku miryango y'abatutsi bakiri muri Kongo nk'abatuye mu misozi miremire ya Murenge. Benjamin Ndarishize amaze imyaka igera kuri 30 mu nkambi ya Kiziba. Dufite abagore bagiye bashakwa nabo, ubu urumva bagiye muri insécurité. Umunsi Ekenga bivuga Lubumbashi hari umuvandimwe witwa Manowa n'ubu baramushimuse twamubuze, n'abatutsi bariyo bari mu kaga gakomeye. Ni imvugo mbi cyane. Amahanga agomba kudushakira ubutabera, ubutabera. Indege za Suko zirarasa, drone zirarasa ruguru mu Minembwe, turatatse dutakamba kuko bagomba kudutabara. Amagambo ya General Ekenge yamaganywe n'abatari bake bamushinje imvugo yuzuye urwango. Leta ya Kongo ndetse n'igisirikare bavuga ko bitandukanyije n'amagambo y'umuvugizi w'iki gisirikare, ndetse bitangazwa ko abayahagaritswe by'agateganyo. Ibise ntibyari bihagije ngo bibe byahumuriza izi mpunzi. Twebwe biratubifata nko kujijisha, kuko ntabwo umuyobozi nkuriya yahaguruka akajya kuri televiziyo y'igihugu akavuga amagambo nkariya ari ibintu yitekerereje. Turabizi neza baratwanga, ntabwo bakunda abatutsi. Iyo bitaba kujijisha babagaragaza n'imbaraga bashyira kugira ngo n'abatutsi bahungiye mu bihugu bitandukanye babashe gutaha. Ahubwo icyo dusaba nibashiriho n'ubutabera. Niba baramuhagaritse se kuki nta butabera bashyizeho ngo twumve baramufasha byibuze amategeko yamukurikiranye. Inkambi ya Kiziba yari itahiwe uyu munsi, ubu irimo impunzi z'abanyekongo zigera ku 14,000, benshi bakaba ari abayibazemo imyaka isaga 30. Yibaye inshuro ya kabiri y'imyigaragambyo yamagana ubutegetsi bwa Kongo bushinjwa umugambi wo kwirukana abitwa abatutsi ku butaka bwa Kongo. Ubuheruka abigaragambya bikomaga ingabo za Kongo ndetse n'iz'umuryango wa SADC bari bafatanyije kurwanya umutwe wa M23 wari ukibarizwa mu gace ka Bunagana. Aba bigaragambya bavuga ko barambiwe ubuhunzi kandi ko batiteguye guhara gakondo yabo ariyo Kongo. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuza Miryango, i Kigali. Mu Burundi umupaka wa Gatumba huza Bujumbura mu Burundi na Uvira muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ntugiye gufungurwa vuba. Ibi byatangajwe n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi CNDD-FDD. Mu kiganiro yahaye abanyamakuru Reverien Ndikuriyo yavuze ko umupaka wa Gatumba uzafungurwa icyarimwe n'indi mipaka yafunzwe ihuza Uburundi n'u Rwanda. Umutwe wa 23 wafashe uwo mujyi mu kwezi gushize, ariko nyuma y'iminsi mike utangaza ko wawuvuye mu nkuru ya Patrick Waso wakurikiranye icyo kiganiro. Nkuko yama yabikoze mu ntango z'umwaka, umunyabanga mukuru umugambwe uri ku butegetsi mu Burundi CNDD-FDD yagarutse ku bibazo nyamukuru bihanze Uburundi n'akarere k'ibiyaga binini. Mu gihe ikibazo gikomeje kuvugwa cyane mu karere k'ibiyaga binini ari intambara mu buseruko bwa Kongo ihana urubibe n'u Rwanda n'u Burundi, cyane inyuma yaho umuhari wa M23 winjira mu gisagara ca Uvira hakurya ya Gatumba mu Burundi.
uwo arongoye umugambwe CNDD-FDD avuga ko igisagara ca Uvira cyafashwe n'u Rwanda kirinze guhunyanga amasezerano y'amahoro yasinywe i Washington. Ibi vya Uvira nababwiye ko Rwanda ntimwabonye umunsi bafata Uvira ko ari imodoka z'u Rwanda zazanye amavedete yo mu mazi. Ntimwabonye jeza M23 acha gasha n'u Rwanda gusubiza cyabaza amasezerano avuga iki turabaza Amerika muga bivuze iti byananiye ibyo nagarariye byananiye ni mwibeko cyatumenye nyine bipanze kandi bizomera neza. Kuri iyo mvo Reverend Kuriyo yamenyesheje ko imipaka yose y'u Burundi itegerezwa gukingirwa kandi ko umupaka wa Gatumba si vuba ugiye gusubira gukora. Ni ibintu bisanzwe umupaka wugawe ucokurirwa rimwe n'u Rwanda. Ikibazo ni kimwe. Ntimuze muravuga ngo ngire iju negatife. Uvira nimba abanyarwanda bahafashe bavuze bati turaviyora amasezerano ya Washington bakazi buvira. Hugagwa nk'igasenyi hugagwa nk'ukuruhwa. Ntimuze muravuga ngo ngire iju nzoje buvira gukora iki. Rondera indege bashira aeroport muvi Bujumbura mugendeje Tanganyika mugaruke mugwe haje. Igihe M23 winjira muri Uvira ivuga ko yafashe ingabo nyinshi z'abarundi, ivuga kandi ko yari kwiraganira na leta yabo kugira basubizwe. Nibizwi uko bangana nuko baba barasubijwe. Gusa umunyabanga mukuru wa CNDD-FDD yavuze ko ingabo z'u Burundi n'ubu zikiri muri Kongo. Abo bagomba gukoreshwa amakosa no tuzi bavuyeyo. Abari Kamanyora kuri Axe suva ko ingabo z'u Burundi zavuye muri Kongo kandi dufise amasezerano urumva rero ntibavuyeyo turi dufise amadokima atwemera kuja muri Kongo. Amasezerano akiriho ni nkuko tubari turiyo kandi abakongomani barishimiye abarundi gose rero tuye amasezerano dufise ngaha mu biro n'amasezerano yuko Kongo ari muhira tugiye tugenda menya byose biranditse. Muri ico kiganiro namenyesha makuru yatangaje kandi ko vuba mu mpera z'uku kwezi umugambwe CNDD-FDD uzotunganya ikoraniro kaminuza ridasanzwe aho bazurabira hamwe zimwe mu ngingo zafundiswe mu manama aheruka gutunganya n'uwo mugambwe no kunagura ibintu. I Bujumbura, Patrick Waso. Twashatse kumenya icyo leta y'u Rwanda ivuga ku by'abategetsi b'u Burundi bamaze bashinja icyo gihugu. Umwe mu bategetsi yatubwiye mu buryo bwanditse ko ntacyo leta irabivugaho. Dukomeje n'aya makuru twabateguriye kuri uyu mugoroba, nawe ushobora kuba wibaza iki kibazo. Muri Afrika hari abaperezida bageze ku butegetsi baturutse mu gisirikare kandi akenshi bakaba bakangurira abana babo b'abahungu kujya mu gisirikare. Ibyo bigaragara nko mu Rwanda, mu Burundi, Uganda, Chad ndetse n'ahandi. Wakwibaza ese biterwa n'iki? Mugenzi wacu Gisele Berwa yagiranye ikiganiro n'impuguke mu by'umutekano George Musamari arabidusobanurira. Yeah, there are several reasons we can attribute to that factor. Ni impamvu zitandukanye twahuza n'iyo ngingo kubera ko uzasanga inshuro nyinshi abantu bavuga ko babigira igisekuru, aho usanga umubyeyi wabaye umupolisi ashaka ko umwana we aba umupolisi ndetse n'uwabaye umusirikari akifuza ko umwana we aba umusirikari. Tubyita nk'aho babihererekanya. Iyo witegereje ku bihugu byo ku mugabane wa Afurika cyangwa ahandi ku mpamvu za politiki usanga bifuza ko abana babo baba abasirikari. Iya mbere ni ukwikingira kubera ko aba bahungu bato usanga bazamuka mu mapeti ya gisirikare byihuse, bamwe bakanakiyobora, abandi ugasanga nibo bashinzwe umutekano wa hafi w'umukuru w'igihugu mu rwego rwo kwikingira. Kandi iyo witegereje neza usanga bafite nka gahunda yo gusimburana, kuko usanga iyo bashyize abahungu babo mu murongo wo basimbura bahita bibwira ko mu gihe bibaye ngombwa ko ava ku ntebe bizorohere gisirikare gukoresha umuhungu we mu kumusimbura, kuko n'aba bayobozi bose usanga bataragiyeho mu buryo bwa demokarasi. Wowe bibona nkaho baba bari gutegura abo bana kubasimbura ku ntebe y'ubuperezida? Yeah, this is a way of preparing their succession. So to secure their succession. Yego, ubu ni uburyo bwo gutegura abazabasimbura, kuko baba bafite impungenge zo mu gihe bazaba batakiri ku ntebe z'ubuyobozi, bigatuma bahashyira abana babo ngo mu gihe bazaba badahari byibura azahagarare mu mutekano wa se abeho atuje. Ubwo bwoba bwo kuba baterwa bitunguranye twavuga wenda nko mu gihe cya kudeta, kandi dukurikije amateka usanga kenshi bikorwa n'abasirikare bagenzi babo. Ibise baba ariyo mpamvu bazana abana babo mu buryo bwo kwiyubakira wenda umutekano bizeye. That is the motivation behind all this. Iyo niyo mpamvu nyamukuru, kuko ubanje no kwitegereza ibyo Muhozi ari gukora i Bugande usanga ari gushyira mu ngiro ibyo se abateganya, nyuma akamenya neza ko nta hangana ribayeho mu mapeti ya gisirikare abinyujije mu nshingano ze.
nk'ubu bari kwitegura amatora ya Uganda twagiye tubona ibiganiro bya Muhozi abagaragaza ko uko biri kose ntibakinira ku gisirikare. Ibi rero ntibigaruka kuri papa ukomeje kuba umuyobozi w'Ubugande, kandi unarebye muri ibi bihugu byose biyobowe n'abahoze ari abasirikare usanga umukino uteguye kimwe. Twabonye abana babo bategetsi iyo bagiye mu gisirikare usanga bazamurwa mu buryo bwihuse. Urugero rwiza ni Muhozi ku myaka 48 yari general, Idriss Deby muri Chad ku myaka 30 ni marshal. Byaba bifite aho bihuriye no kuba basimbura ababyeyi babo mu buyobozi. Uko niko ubundi byubakitse, kuko aramutse ari hasi nta jambo yagira, haba hari undi muntu uri hejuru ye. Uwo muntu niwe utegeka ibikorwa. Rero niyo mpamvu babasunika vuba ngo bafate izo nshingano kare. Umwana wawe rero niwe ushinzwe umutekano wawe. Uko biri kose bigaragara ko azaba akurikirana bucece imigirire y'abo basirikare bakuru bandi. Uwo yari George Musamari, impuguke mu by'umutekano, adusobanurira uburyo abaperezida bageze ku butegetsi baturutse mu gisirikare. Akenshi bakangurira abana b'abahungu nabo kuba bajya mu gisirikare. Juventi, ndabona ku mbuga nkoranyambaga zacu abadukurikiye bakomeje gutanga ibitekerezo bitandukanye. Urakoze Latifa. Inkuru abadukurikiye batanze ibitekerezo nivuga ko umunyamabanga mukuru w'ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi yavuze ko umupaka ugatumba uhuza Burundi na Kongo utazafungurwa vuba. Uwitwa Kitchen yagize ati abaturage nibo babirenganiramo kuko nibo basonza. Naho uwitwa Eric Chris yanditse ati icyo nibaza nk'u Burundi bugiranye ikibazo gikomeye na Tanzania bafunga umupaka ko mbona ariho basigaranye gusa. Hanyuma ku mugoroba igitaramo cya The Ben na Bruce Melody i Kigali cyaraye kibaye. Iyi nkuru abadukurikira bayitanze ibitekerezo. Witwa Namuhoranye Dominique yagize ati isi yaraye bibonye music live na music playback, ntabwo wagereranya 001 Munyakazi na The Ben. Hanyuma witwa Niyo we yanditse ati ndi umurundi ariko nkunda Bruce Melody aratwika. Nta muhanga Jimmy we yanditse ati The Ben ni Tiger 100%, Melody aracyari hasi. Witwa nabo nibo Andre yanditse ati impaka zacitse rwose, Bruce Melody ari hejuru cyane. Hanyuma indi nkuru abadukurikiye batanze ibitekerezo ni ubungubu uruganda rwo mu Bushinwa rwa BYD rukora imodoka z'amashanyarazi rwaje ku mwanya wa mbere kuba rwarakoze imodoka nyinshi muri uyu mwaka. Rwaciye kuri Tesla yo ni Nyamerika, ni urabizi ko ifitwe mu migabane na Elon Musk. Hanyuma witwa Chance Shu yanditse ati abashinwa bageze kuri Amerika nireba nabi Ubushinwa burigarurira Afrika yose. Maniraho Egide yanditse ati abashinwa barashoboye, bazi gukora byinshi kandi bibonye ko babishobora. Nibatareba nabi abanyamerika, nibatareba neza bazapfukamira Ubushinwa. Bajya no kuri Facebook yacu bagatanga ibitekerezo. Hariho n'izindi nkuru. Urakoze cyane Juventi. Aya ni amakuru ya BBC Gahuza Miryango mukomeje gukurikira. Ubu ni saa 1:47 i Nairobi muri Kenya, ni saa 12:47 mu Rwanda no mu Burundi. Amakuru y'imikino twabateguriye kuri uyu mugoroba mugenzi wacu Yves Bucyana aratugeza havugwa muri Afrika ndetse no ku mugabane w'Uburayi. Imikino kuri BBC Gahuza Miryango. Mwireho neza mwese bakunze imikino kuri BBC. Mpere mu mikino y'igikombe cya Afrika yinjiye mu gice cy'ishiraniro, aho muri izi mpera z'icyumweru hagomba gutangira imikino ya kimwe cy'umunani. Juventine Muragije Maria. Kuri wa gatandatu ku isaha 12 isaha mu Rwanda no mu Burundi, Senegal izacakirana na Sudani mu mukino wa mbere wa kimwe cy'umunani. Senegal yabonye itike ya kimwe cy'umunani nyuma yo kurangiza ari ya mbere mu itsinda rya kane ifite amanota 7, mu gihe Sudani yo yarangije ari ya gatatu mu itsinda rya gatanu. Ibona itike nk'imwe mu makipe yitwaye neza ku mwanya wa gatatu. Mu mikino ya vuba aha yahuje amakipe yombi, Senegal yatsinze Sudani ibitego 2-0 mu mukino wo gushaka itike y'igikombe cy'isi kizakinwa umwaka utaha muri Amerika, Mexico na Canada. Kuri uwo munsi kandi ku isaha ya 3 z'ijoro ni isaha mu Rwanda no mu Burundi, Mali izakina na Tunisia. Ikipe ya Mali yashoje imikino yo ku matsinda iri ku mwanya wa kabiri mu itsinda rya mbere ifite amanota 3, mu gihe Tunisia nayo yarangije ku mwanya wa kabiri mu itsinda rya gatatu ifite amanota 4. Mu mikino 3 ya vuba aha iherutse guhuza amakipe banganyije imikino 2, Tunisia itsinda umukino umwe.
ku cyumweru Maroc izahura na Tanzania, ikipe igeze ku mukino wa 1/8 mu mateka y'igikombe cya Afurika. Tanzania yarangije imikino mu matsinda ifite amanota 2, izamuka yarabaye imwe mu makipe yitwaye neza ku mwanya wa gatatu. Umukino ukomeye mu mikino ya 1/8 ku cyumweru uzahuza ikipe ya Afurika y'Epfo na Cameroon. Ikipe ya Afurika y'Epfo yarangije imikino mu matsinda iri ku mwanya wa 2 n'amanota 6 mu itsinda rya kabiri. Cameroon nayo yarangije ku mwanya wa 2 n'amanota 7 mu itsinda rya gatandatu. Ni amakipe atarakunze guhura mu myaka ya vuba aha, ariko mu mikino yagiye bahuza banganyijemo 2, ahandi Afurika y'Epfo itsinda inshuro 2. Urakoze cyane Juventine. Nkomereze ku makuru avugwa ku mugabane w'Uburayi muri shampiyona y'Ubwongereza ya English Premier League. Ese Manchester City yaba yatangiye kumanika amaboko mu rugamba rwo guhatanira igikombe? Byashoboka cyane kuko mu mukino warayu yihuje na Sunderland benshi bari biteze ko iyi kipe ya Pep Guardiola iri buhondagure byoroshye ikipe ya Sunderland igakomeza gushyira igitutu ku ikipe ya Arsenal yo yari yatsinze umukino wayo wo kuwa kabiri. Siko byagenze kuko ku gitangaza gikomeye iyi kipe ifite ba rutahizamu bari mu batyaye ku isi yateye amashoti 18 yose mu izamu ndetse iniharira umupira ku kigero cya 67%, ariko inanirwa gutsinda n'igice cy'igitego mu minota 90 ndetse n'inyongera. Umutoza Pep Guardiola nyuma y'umukino ati ntitwishimye ku kindi gisa nk'igitangaza ku munsi w'ubunani mu mikino 4 yose yabaye ku munsi w'ejo. Imikino 3 yarangiye ari ubusa ku busa. Niko byagenze kuri Liverpool na Leeds United na Brentford na Tottenham, ndetse biba 1-1 hagati ya Crystal Palace na Fulham. Mu mpera z'icyumweru ejo kwa gatandatu amakipe azasubira mu kibuga nanone. Arsenal yamaze guterekamo ikinyuranyo cy'amanota 4 hagati yayo na City, izabiri kwa Bournemouth. Uyu mukino uzabanzirizwa na Aston Villa ikina na Nottingham Forest, Brighton yihura na Burnley, Wolverhampton icakirana na West Ham. Naho ku cyumweru Leeds United ikazahura na Manchester United, Everton ikakira Brentford, Fulham imanuka mu kibuga hamwe na Liverpool, Newcastle United ikubitana na Crystal Palace, Tottenham Hotspur yo ikazakira Sunderland. Umukino w'umunsi nuzahuza Manchester City ikina na Chelsea yamaze gutandukana na Enzo Maresca wayitozaga ku mpamvu z'umusaruro ngo utarushimishije. BBC gahuza bijyango muri Afrika no kwisi yose. Mu kiganiro imvo n'imvano cyo kuri uyu wa gatandatu tuzabageza isesengura ry'umugambi mushya wo kurwanya ruswa mu Burundi. Abantu 6 muri icyo gihugu bavuga ko bamaze guhura n'ikibazo cyo gusabwa ruswa. None se u Burundi bwaba bwarafashe izihe ngamba zo kurwanya iki kibazo? Ni ku munsi w'ejo ntimuzacikwe. Dukomereje mu kiganiro baza muganga cyo kuri uyu mugoroba tugiye kubabwira indwara hyperplasie endometriale, indwara yibasira igice cya nyababyeyi. Iyi ndwara igitavuwe hakiri kare ishobora no kuvamo ubundi burwayi bukomeye. Ni mu kiganiro mugenzi wacu Yvette Kabatesi yagiranye na muganga Gaspard Ntahonkiriye mu bitaro bya Kacyiru. Ngiriweho neza. Hyperplasie endometriale ni imwe mu ndwara zibasira igice cy'anyababyeyi y'umugore. Itavuwe hakiri kare ishobora kuvamo uburwayi bukomeye. Turi kumwe na muganga Gaspard Ntahonkiriye mu bitaro bya Kacyiru. Hyperplasie endometriale, reka duhere kuri endometriale. No kuvuga endometriale ni igihimba cyo muri nyababyeyi, imbere muri nyababyeyi. No kuvuga hariya niho umubyeyi yasamira, iyo umugore ari mu kwezi cyangwa imihango niho ziva. No kuvuga na hamwe nk'iyo dushizemo kamwe ko kuringaniza imbyaro, kuboneza imbyaro kwitwa nka sterile, niho kaja. No kuvuga ni imbere muri nyababyeyi. Hanyuma hyperplasie naho no kuvuga ni uduce tuya twita uturemangingo litwo cellule mu gifaransa. Mu gihe iyo tubyaye cyane tukaba twinshi, no kuvuga arabyimba, niko twabyita mu majambo yumvikana. Ni hyperplasie no kubyimba ko mu gice cy'imbere cya nyababyeyi. Impamvu yabibitera irazwi, iyo bibyimbetse bundi bigenda gute? Impamvu zirazwi, no kuvuga no mu bisanzwe atangwara irimo ata hyperplasie irazamo. Murazi yuko nyababyeyi iguma ihinduka
ku kwezi ni ukuvuga iyo ukwezi k'umugore kugeze kijya gice cy'imbere arico endometre kirabyimba mu nyuma hariya habyimbye agashishuka amaraso akaza aribyo twita imihango ni ukuvuga ko no mu bisanzwe icyo gice cy'imbere gihinduka ku kwezi ibintu bituma gihinduka kikarenza uko bisanzwe kikaba indwara kenshi ni ibintu byose bituma imisemburo ibyimbisha bita estrogene iba myinshi ikarenga imisemburo ivyimbura progesterone ni muri ico gihe iyo ngwara hyperplasie iza kugaragara ivyo navyo dushaka kuvuga ni hari nk'ingwara bita ovaire polycystique no kuvuga twadusabo tugira ingwara ituma tusohora imisemburo myinshi ya estrogene iza gutuma haza kuvyimba cane ikindi gishobora kubituma ni kubyibuha cane kubera bya binure bishobora kwihindura bikavamwo ya misemburo basanga abantu bavyibushe cane baragwara cane yo hyperplasie ikindi no kuvuga ya miti dukoresha kubera imiti myinshi irimo estrogene uhereye kuri wikoboneza bita pilule ukaja no kuyindi komakomeye ishobora kubabura nka kanseri y'amabere naho barimo imiti ishobora kuba irimo estrogene canke ikindi kinini umuntu ageze nko muri menopause yegereje menopause agiye guca imbyaro imisemburo araho idakurikirana neza ugasanga ya estrogene baye nyinshi cyane isumbye progesterone akaba izo mpamvu zituma habyimba icyo gihe rero ibimenyetso bihita bigaragara gute kugira ngo umuntu wenda itandukanye n'izindi ndwara zikunze gufata ibyo bice n'ubundi ikimenyetso cyayo mu isanzwe kenshi ni kuva amaraso menshi mu gihe cy'imihango canke no kuva hagati mu kwezi atari mu mihango ico nico kimenyetso nyamukuru cyo hyperplasie haba n'utundi tumenyetso tuba tujanye no kubera ibuke ko yampamvu ari kubera amaestrogene yabaye menshi cyane ya misemburo ituma habyimba iyo misemburo ishobora gutuma n'amabere yumva aremerewe ko hari n'igihe n'ubundi umugore ashobora kuva mu buryo budasanzwe wenda ari izindi ndwara mubimenya gute neza kwa muganga ko ari iyi ndwara ya hyperplasie kumenya ko ari hyperplasie ibintu biza kubidoma ku rutoki neza ni cya cyuma twita ecography kiye nico cyerekana yuko muri ya endometre haba habyimbye biragaragara ariko kubyemeza neza no kuvuga no gufata akanyama kuri iyo endometre bakagasuzuma muri microscope bakabona kubona icyabyimbye niki n'ikindi cyerekanwa niyo nako ka biopsy gihambaye no kumenya uti uko kubyimba no gusanzwe canke harimo amaserire atameze neza yegereye kuba kanseri ico nico kiba gihambaye cyane ni ingwara rero ishobora kuvamo kanseri muga ego ni ingwara ishobora kuvamo kanseri kubera ya hyperplasie tuyita ko iri typique canke iri atypique no kuvuga typique ni amaserire ameze neza yabyimbye abaye menshi ariko ari hyperplasie atypique no kuvuga ko ari amaserire agiye kwegera kuba kanseri hanyuma ikindi kimwe cyo kuva cane bishobora gutera anemia usanga amaraso yabaye make cane hanyuma ikindi irashobora no kubuza kubyara no gusama bikagorana canke n'umuntu samne inda ntigumemo ikavamwo kubera twumvise yuko endometre ari cya gice umuvyeyi asamiramwo agambari kagakuriramwo navyo birashobora kugorana nuva rero mu gihe umugore abonye ava mu buryo budasanzwe yakwihutira kwa muganga ego cyane cyane iyo ava mu buryo budasanzwe kandi ariko yegereza guca imbyaro niho aba ari n'ibyago byinshi byo gushobora kurwara kanseri birafasha cyane kubera hyperplasie niyo bayibonye yegereye kanseri iba yoroshe kuvura cyane muri icyo gihe no kubagwa nuko kubagwa biravurwa byoroshe kandi bikatuma kira kugaruka nicyo gituma akwiye gukomeza abandanya gukurikiranwa muganga Gaspari Ntahonkiriye waduhaga ibisobanuro kuri hyperplasie endometriale ifata muri nyababyeyi y'umugore naha rero dusoreje kubifuza kandi kubaza mushobora kutwandikira ku gasanduku k'amabaruwa 2790 i Kigali mushobora kandi no kohereza ubutumwa kuri email ya bazamuganga@gmail.com muramuke neza umwaka muhire kuri twese. Ikiganiro baza muganga nicyo kitugejeje ku musozo w'amakuru twe twabateguriye kuri uyu mugoroba mbere yo gusoza reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yari yibanzeho twababwiye ko mu Burundi ishyaka riri ku butegetsi rivuga ko umupaka wa Gatumba
hafi ya Uvira muri Kongo utagiye gufungurwa vuba. Naho mu Rwanda impunzi z'abanyekongo ziri mu nkambi zakoze imyigaragambyo zinenga imvugo z'urwango za bamwe mu bategetsi ba leta ya Kongo. Twe tubafitiye amakuru y'imikino ndetse n'ikiganiro baza muganga ku ndwara ya hyperplasie endometriale. Mwari kumwe nanjye Latifa Umutesi, naho kwanga bw'ibyuma twari kumwe na Davis. Amakuru arahagarariwe na Chansar Abimana.